Салам гӀалайкум, росдал жамагӀат, тӀаде ахӀарал гьалбал. Гьаб кӀудияб праздник буго нилъер. Гьанги гьаниб гурони чанги нижер обязанность, врачасул, медицинский хӀалтӀухъабазул обязанность ккола гьаб киназдаго бичӀчӀизабизе, гьалъул бугеб заралги, гьалъ гӀадамасул черхалъ сахлъиялде гьабулеб заралалъул бицине. Значит, гьеб гӀадамазда бичӀчӀизаби гьеб обязанность ккола врачасулха. Эсинги дида тӀадкъана, асда абуна, цинги гьалъул абизе бегьулищал гьеб обязательно тӀадаб жо буго дидаги цогидаздаги гьеб абизеха. Щибха дица абилеб, гьаб сагӀаталда битӀараб буго, Аюбица абухъе, тӀибитӀулеб буго гьеб пиша гӀолохъабазда гьоркьоб, цинги школазда, мадрасабазда киса-кибего гьеб щвечӀеб бакӀ гьечӀо. Щай гъоб тӀибитӀулеб? Гъоб специально гъолда, гъолъул программа буго гъодин нилъер молодёжь хвезаби, молодёжалъул гӀакълу хисаби, цинги гъодин гӀадамазда воздействовать гьабун, щибниги жоялъул тӀалаб гьабулареб, щибниги жо лъазе интерес гьечӀеб гъодинаб молодёжь нилъер букӀине гьабизе бокьарал чи руго, гьелда тӀад хӀалтӀулел чиги ругоха. Эсинги гъоб тӀибитӀизабулеб буго. ТӀоцебесеб нухалда гъоб чанго нухалъ кьолеб буго, чӀобого гъозие гъоб хӀалтӀизабизе, хадуб кьолеб буго, уже гӀарцухъ бичулеб буго. Эсинги гъолъ гӀадамасул гӀакълу, самое бищуго гӀадамасул бечелъи ккола гӀакълу, гьагъаб гӀакълуялда воздействовать гьабуна, гӀакълу хисабулеб буго гъолъ. Кинго воздействовать гьабулеб? Нилъер буго хасаб нейромедиаторная система головного мозгу. Гьанги хасаб медиатор руго нилъер кинабго поведение букӀа, мышление букӀа, кинабго движение, кинабго гӀадамасул память, кинабго жо регулировать гьабулеб. Гьагъаб цинги гъолда бан, цинги гъоб кинабго хӀалтӀизабулеб хасаб система буго, нейромедиаторалин абулеб, дофаминовая, серотониновая, норадреналиновая системаби. Гьагъаб система кьучӀдаса хисабулеб, гьагъаб системаялъул хӀалтӀи гъоб гьалжазха. Ну, гъол гъоб хвезабула, сигареталъги хвезабула гъоб. Гъоб хвезабула гьекъолеб жоялъги гъоб системаха. Гъоб хвезабула наркотиказги. Наркотика руго слабый, средний, сильный. Гьале наркотиказ гьоркьоб байбихьи гьалда гьоркьобе уна гъобха. Гъолдаса байбихьула, хадуб къуватал, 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 къуватал хӀалтӀизабула гъоб наркотика, уже тӀубан гьагъав чи, уже гӀабдаллъун уна гъосул. ХӀайваналда релълъинавула гьагъав чи, щибниго гъосул гӀумруялъул интерес букӀунаро, гьагъаб цохӀо гьагъаб наркотик балай, гьагъаб хӀалтӀизаби, гьагъал жиндирго гӀакълу хисаби, гьагъаб къайдада тӀубан разрушать гьабула гьагъав чиясул психикаги, гьагъав чиясул гӀумруги, гьагъав чи лъугьуна тӀубараб хӀайваналде цояв, щибниги росдел, щибниги мукат гьечӀев чи, хизан-рукъалъе щибниги мукат гьечӀев чи лъугьуна гьагъав чи. Гьагъадинаб воздействие оказывать гьабула гъолъха, гьанги гъоб именно гъоб щай гъоб молодёжалда гьоркьоб гъодин гъоб тӀибитӀизабулеб буго гьаб насвай, гьагъал жал, насбакалгъал, мацӀалда гъоркьлъулел жал. Щайгурелъул гъоз гъоб именно гьагъаб возраст буго, самый гӀадамасул ранимый возрастха. Гьагъаб жо щибниги интерес бугебщинаб жо гьагъаб возрасталда гӀадамас пользоваться гьабула, интерес гьабула гъолъул. Гъоб цинги гъолъул хӀалбихьула. Именно гьаб хӀалбихьун, гьагъалъ цинги уже гъо зависимый лъугьинавун. Гъозие гъо дагьаб гӀолелъулха гъо возрасталда гъо дозаги дагьаб гӀола, гъо гӀадан зависимый лъугьуна гъозасан, уже гъо дагьал къуватал, къуватал, къуватал тӀарагьула гъо наркотикал. Хадубги цинги гьеб гурони, гьеб буго психический, гъо психикалдалъул воздействиеха, тӀубан гӀадамасул гӀакълу боси, гӀакълу хвезаби, цинги тӀубан гъо хӀайваналде сверизе гьави, щибниги гӀумруялъул интерес гьечӀев чи гъо гьави. Хадусеб буго гъосул физический здоровьелъе гъо гьабулеб зарал. Здоровьелъе щибха гъо зарал гьабулеб? ТӀоцебе наркотикасда байбихьуларо къаси нилъеца гьаб гьабулеб, гьаб мацӀалда гъоркьлъулеб гъолъул абилин нилъер тӀоцебе гъолъ ругъун лъугьинабула кӀалда гъолъ цинги гъоб хӀацӀуялда растворить гьабула, гьагъаб чи къулчӀун эхебе уна, гьагъаб цинги кинабго через желудочно-кишечный тракт проходит гьабула, гьагъаб жоял цинги гъоб щола кӀалдиб самые частые воспалительные заболевания, язвенное воспаление, язва лъугьинабула кӀалдиб. Хадуб уже заман длительно хӀалтӀизабулел чиясул гъоб язва, гъол жал сверизе бола раковый, рак полости рта. Гьагъаб самый частый причина гьагъалъи буго, гьагъалъ букӀуна гъолъул именно гьалаб раковые заболевания полости рта. Гьаду рак пищевода, рак желудка. Гъобасаб хеона гъо тӀулалъи, бидулъи всасывать гьабула гъоба тӀулалъи ккола. Чер кинабго, ле кванаращинаб жо через кишечник проходит гьабула, кишечникалдаса унебщинаб кровь проходит гьабула через печень, кинабго загьруящинаб жал инактивировать гьабула гъолъул резаризе. Гъоб щола печеналде, печеналде нагрузка ккола, гьинги гъолъул воспаление ккола, гъобасда киса-кибего черхалде, гьинги хадуб мацӀалда гъоркьлъулеб жо нижер лъазе букӀине, не только гъоб слюнаялда хадуб гъоб кколин нилъер желудокалде жанибе, кишечникалде, гъо непосредственно всасывать гьабула уже кӀалдисаго бидулъе всасывать гьабун прямое воздействие гъолъул ккола головной мозгалде. И головной мозгалги, и Первый удар гъосул именно бачӀуна головной мозгалде. И гъосул хӀалтӀи хвезабиха. Дица абураб къайдада гъос кин хӀалтӀи хвезабула гъос гьаб къайдаялда. Эс цинги нужеда бихьулеб буго, кинаб гъосул зарал бугебали, цинги именно гъоб цинги гъолда данде къекъезе, не только ил врачазда, не только гьеб кинабго нилъер, кинабго, киназдаго бараб буго, жив-жичаса бараб буго гьеб. Эб цинги нилъеда гьоркьоб бихьула, нилъеда рагӀула, цинги школазда букӀа, цинги цоги-цоги цӀалулеб бакӀазда букӀа, институтазда, училищебазда букӀа, гьагъа бакӀалда, цинги нилъеца подготовить гьарун, специальный бичӀчӀизеги гьабун, лъайги кьун, биччазе ккола молодёжь гъоба гьоркьоб хӀалтӀи гьабизе, цинги гьагъаб жо биччачӀого тезеха. Щайгурелъул нужеда бихьулеб буго, гьагъаб заман арабегӀан, уже гьагъал чи рорчӀанищ гьагъаб возрасталда гьагъал чи, гьагъаб жо рунлъанищ гьагъал чи, уже гьагъав чи нилъер обществоялъеги гӀадамазеги щибниги мукӀур гьечӀев чи вуго гьагъав. Гьагъав чи, в конце концов, цинги тяжёлый наркотиказги переходить гьавун, гьагъав чи тӀубан разрушать гьабулеб жо гьабула гъос. Гъосул гъоб медленная смерть бугониги, гъоб переходить гьавуни тяжёлый наркотиказ, например, героиналде переходить гьавуни, героиназул, героиновый наркотиказул средняя продолжительность жизни буго 1,5-2 года максимум. Гьебги баларо гӀемеращиназ, передозировкаялъ хола, гъоб кинабго гӀакълу хисагӀанго течӀо, цинги гьаб жо гӀемеращинаб передозировкаялъ хвезеги хола гъоб. Гъодинаб цинги вредная привычка буго гьеб, гӀадамасул кинабго жо разрушать гьабулеб, гӀумруги хвезабулеб, не только гъосул, кинабго хъизан-рукъалъулги, гӀагарлъиялъулги, кинабго росдалги, кинабго жоялъул, гъосул уже гӀадамазе мукӀур гьечӀо щибниги, цинги черхалда унти ккарав гъодинав чи лъугьуна гъосул, эб цинги гьелда данде къекъезе, цинги гьеб биччачӀого тезе, кинабго гьелда данде хӀалтӀизе, нилъер киназего тавпикъги кьеги, сахлъиги кьеги. Сахлъи нилъер киназего.